الحمد لله وحده. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Hamba Allah, muslimin, jamaah salat Jumat nyang mulia, hana pre pujoe geutanyoe kepada Allah Azza wa Jalla. Keuadaan bagaimanapun geutanyoe rasakan, peu kheueh geutanyoe susah, seunang, seudeh, geumbira, kaya, peudeh, meupèe-pèe, hana sapeue na, meukrèh-krèh, meufèh-fèh, teutapi Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa terpuji. Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga senantiasa neupeurunoe geutanyoe, neubimbing geutanyoe umat, bagaimana tahadapi segala macam ujian Allah. Kadang ujian dengan ketakutan, sebagaimana yang teungoh geutanyoe rasakan. "ولنبلونكم بشيء من الخوف." Neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala ujian ketakutan, kekhawatiran, ada wabah, ada balak, dan sebagainya. Maka oleh Rasulullah selalu neunasihati geutanyoe, macam-macam model neubi bala lé Allah, tapi cara menghadapi model hana macam-macam, saboh sagai. Semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyaknya musibah, banyaknya ujian, banyaknya oleh Allah neubi model-model kepada geutanyoe, tapi ubat hana le model. Mungkin meunyoe tajak bak dokto, laén peunyakét, laén ubat. Tetapi ubat untuk tahadapi musibah teutap saboh sagai ubat, peutoe droe keu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamba Allah, jamaah salat Jumat yang mulia, di dalam ayat yang geutanyoe baca saat nyoe disebut oleh Allah, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Sesungguhnya Allah geuseunang, geugalak, geucintai pada orang-orang yang at-tawwabin, membersihkan dirinya itu secara tawwab. Tawwab, taubat. Tawwab, woe bak sot. Sering tadeungoe beureukan kalimat woe. Woe, hai meutuwah, woe. Woe bak Allah, bèk hana meuho woe. Itulah tawwab. Kembali. Kembali kepada jalan yang benar, yang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geuhidangkan jalan yang benar. "Inna hadainahus sabila," dalam surat Ad-Dahr. "Imma syakiran wa imma kafura." Sesungguhnya Kami memberikan, menghidangkan geuleueng dua boh jalan lé Allah. Geupeugah dua boh jalan, geupeuleumah dua boh jalan. Imma syakira, ada jalan yang menjadi tempat orang-orang yang bersyukur, jalan yang benar, jalan yang positif, jalan yang jroh. Wa imma kafura, dan juga geupeulumah lé Allah, geupeugah lé Allah, ini jalan yang negatif, ini jalan maksiat, ini jalan kemungkaran, atau jalan yang jruek. Meunyoe syakiran jalan yang jroh, kafura jalan yang jruek, geupeuleumah mandua lé Allah. Nyoe hai hamba lôn, meunyoe tajak keunoe jroh, ma meunyoe tabloh keunoe jruek. Jadi tinggai geutanyoe tapakèk kasbun, kasab. Ahlussunnah wal Jamaah menganut paham adanya kasab dalam diri manusia, hamba. Kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala, urusan Allah. Tapi Allah geubi kasab. Potensi lé geutanyoe untuk tapiléh. Woe piléh gét. Supaya apabila tapiléh gét, Allah geubi keupada geutanyoe sa'adah, keumeunangan. Dan Allah geupeuleumah juga jalan nyang brok. Peue tapiléh brok, Allah geubi keupada geutanyoe syaqawah, keuceulakaan atau keuhancuran. Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah geugalak pada ureuëng nyang peugleh dalam seucara taubat. Kareuna na reuloh dalam, maka tapeugleh dalam. Membersihkan hati, kareuna na kuto hati. Peubeutôi hati, kareuna na salah hati. Taubat batin, kareuna na salah batin. Maka tawwabin adalah membenarkan bagian dalam. Bagian dalam nyan adalah hati. Maka orang-orang yang membersihkan hati, membenarkan hati, kembali bertaubat pada Allah, Allah mencintainya dan menyebutnya dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Dan Allah juga mencintai orang-orang yang taharah, tahirin, membersihkan secara lahiriah. Maka buet peugleh luwa nyan geukheun taharah. Tueng ie seumayang beubulut dan beudeuh ta-eu bulut, maka geukheun taharah. Hanjeuet nyang lé gob, hana lagée neutaharah, hana bulut, hanjeuet takheun, i dalam bulut, hanjeuet kheun meunan, bui luwa si bulut, beudeuh. Apabila tarhah muka, memang ie bak kulét muka, keu i dalam muka iduek. Bila tarhah jaroe, maka ie di luwa deuh bulut. Tarhah gaki, ie juga deuh bak gaki. Maka makna mutatahhirin adalah orang-orang yang membersihkan dirinya secara taharah. Jadi geugabong lé Allah. At-tawwabin geugabong deungon mutatahhirin. Meunyoe at-tawwabin leubeh keupada makna peugleh dalam, maka mutatahhirin leubeh iwoe makna peugleh luwa. Berarti peugleh luwa dalam. Peugleh dalam deungon cara taubat, peugleh luwa deungon cara syariat, secara fiqhiyah, secara fiqah. Jadi, meugabonglah dua peugleh. Peugleh luwa, peugleh dalam, meusaho. Maka bila dalam itu bersih, mensinarkan, menampakkan bersih keluar. Ureuëng gét até watée geupeugah haba meuri gét, memang i dalam iteubiet jih nyan. Jroh iteubiet. Ureuëng brok até, watée geupeugah haba sit deuh ju hana brok, padahai até geuh hana ta-eu i dalam. Tapi kareuna nyang iteubiet u luwa ata i dalam, watée iteubiet deuh. Pakon meunan bakhé that geupeugah haba, iseuôt lé ureuëng seuôt, ata i dalam iteubiet nyan. Memang i dalam bakhé. Pakon meutuwah that geupeugah haba, ata i dalam, memang i dalam meutuwah. Lagée tanyoe leng ie lam ciriek. Hai pakon teubiet ie kupi, ata taleng, hai kiban teubiet kupi dalam ciriek nyan si kupi dalam. Pakon teubiet teumeunak lam babah, kiban teubiet teumeunak lam até si teumeunak, tinggai teubiet-teubiet kan, mudah that. Yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Maka hamba Allah jamaah yang mulia, oleh geutanyoe memang geukeuheundaki dua kebersihan. Apalagi menjelang bulan suci Ramadan yang hana treb lé, hanya beberapa minggu ke depan, geutanyoe bersiap-siap membersihkan. Saat ini kita melihat, menyaksikan seruan pemerintah untuk hidup bersih, bersih di mana-mana, apalagi ada kaitan dengan wabah corona. Trok bak sajadah harus tagulong seruan. Man na ureuëng tanyong, pakon sajadah geugulong, peue na iduek corona bak sajadah? Kadang corona sikon bak sajadah iduek. Pakon teuma tagulong? Begitulah ihtiyat, kehati-hatian, preventif, mencegah. Leubeh gét mencegah daripada taobati. Man na ureuëng kheun, ka hék tagulong hambal, hana keunong virus meusidroe, peue peureulée mai tanyoe? Kon peureulée. Peureulée sibubek na, maka preventif, ihtiyat, hati-hati. Tetapi yang paling lom bermakna, pada saat sekarang ini kita sedang musim lockdown. Duek di rumoh. Bahkan berlaku jam malam lé tanyoe ka. Lheueh phon hana jak sikula 14 uroe. Wah nyan han sép, geutamah lom han jeuet teubiet uroe, lockdown. Rupanya hai lhab cit han jeuet teubiet malam. Man bék trok bak tingkat treuk han jeuet peuleueh nafah, nyan nyang geuthak gli teuh. Tingkat han jeuet teubiet uroe, han jeuet teubiet malam, hom ka keuh. Ihtiyat, keuhati-hatian. Tapi yang jauh lebih penting adalah tidak hanya membersihkan lahir saja, perlu juga membersihkan batin, yaitu taubat kepada Allah. Kadang-kadang, seandainya jeuet tailustrasikan untuk mudah muphom geutanyoe, kadang-kadang takheun bak Allah, "Ya Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ka lôn peugleh mandum. Yue gulong tika meuseujid ka lôn gulong, han ibi salaman, han jeuet mumat jaroe, kareuna ku iék corona, hana lôn salaman." Bahkan na meuseujid uroe nyoe peurintah duek jareueng-jareueng. Lagée seunam pagi lah. Jareueng-jareueng. Mandum ka talakukan. Han ibi teubiet uroe, hana teubiet uroe, han ibi teubiet malam, hana kamoe teubiet malam. Peue teuma lom ya Allah kamoe lakukan? Hai, luwa barô gleh, dalam gohlom gleh. Peugleh dalam-dalam jok sigoe. Taubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ikheun lé corona, "Oh, meunyoe neutaubat keu Allah Taala, ka keuh hana jadeh, lôn kujak horot ku." Jadi, meunyoe hana taubat keu Allah, maka kita tidak memiliki obat yang mujarab. Jadi, obatnya adalah taubat. Maka, takalon di dalam, mungkin ureuëng Aceh kan geuteupeue mandum, kitab Majmu' Syarif. Kitab ubeut nyang meusaboh nyan na tateumeung. Majmu' Syarif, nyoe lam tah ureuëng tuha mandum na. Lheueh ranup, cit na kitab nyan. Kitab Majmu' Syarif. Ma aneuk muda mungkin hana ituri. Tapi ureuëng dayah geuturi. Kitab nyan na surat-surat nyang tabaca, surat Yasin, Kahfi, Al-Waqiah, surat Al-Muluk, surat As-Sajadah, na surat-surat tertentu. Doa meunan cit, doa-doa taubat dum di dalam nyan. Tamohon bak Allah Taala, pabila geutanyoe syok keupada Allah, baik tasadari atawa hana, maka lôn taubat, ya Allah. Tubtu anhu wa aslamtu wa aqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mandum tapeugah hai bak Allah. Ya Allah, kadang-kadang lôn na ragu keu Droeneuh, mah hana sadar lôn, tapi Droeneuh neuteupeue lôn ragu keu Droeneuh. Atau, au alimtu, atau lôn teupeue, cuma meupeugah, ya Allah. Tubtu, maka lôn taubat keupada Droeneuh, ya Allah. Wa aslamtu, lôn peugleh mandum, lôn steril. Lôn peugleh babeh, peugadôh syirik dan sebagainya, peugadôh keuragu-raguan keupada Allah. Watée na neubi raseuki lé Droeneuh, ya Allah, lam até lôn kadang-kadang hana lôn pike nyan kon atra Droeneuh bi, sang-sang atra ibi lé gob. Maka lôn peugleh, ya Allah, seusunggohnya nyan atra Droeneuh bi. Watée geubi seuhat, kadang-kadang roh tapike lé tanyoe kon atra Allah bi sang-sang, atra gara-gara tajieb ubat, meunan kira-kira. Maka lôn peugleh, hana ragu-ragu lé. Wa aqulu, dan takheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dalam amalan, takheun lom, "Ya Allah, ya Tuhanku, Boleh jadi di dalam amal lôn, yang pertama, riya, takabur, sum'ah, au nuksan, atau memang niet kureueng ibadah. Lam ibadah na riya, hana tathèe na riya. Lam ibadah na sum'ah, beu deungoe lé gob, nyang hana teumeung deungoe lé gob susah teuh. Dalam ibadah lé geutanyoe na takabur, beu thèe lé gob, dan sebagainya. Dalam ibadah na nuksan, na kekurangan, le that kekurangan ibadah. Umu ka 70, Fatihah golom geuh roh, kekurangan. Kekurangan-kekurangan itu, sedangkan geutanyoe walam a'lam bih. Lôn, ya Allah, hana lôn thèe droe lôn kureueng. Lôn pike geutanyoe hayeue droe lôn. Lôn pike cukôp hebat droe lôn. Lôn khok-khok dada, rab reuloh jantong-jantong. Lôn pike, rupanya di sisi Allah kita orang yang sangat kurang. Au alimtu, atau memang tateupeue tapi tapeukha, maka tameungadu bak Allah. Tubtu anhu, ya Allah, hana beureh nyoe model nyan. Meunyoe meunan lôn, ya Allah, lôn taubat daripada kekurangan itu. Lôn taubat daripada sifat-sifat mazmumah yang tercela. Wa aslamtu, dan jinoe lôn peugleh mandum nyan. Wa aqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan le that nyan lam halaman kitab Majmu' Syarif. Ureueng awai sira manyum tika nyan habéh keu manyum tika. Sira geucop ôn ubông ôn meuria, nyan hafai. Meuhinoe pajan geutanyoe meuhafai nyan. Inilah komitmen-komitmen ureueng meuiman bahwa pentingnya membersihkan bukan hanya lahir, tapi juga batin. Maka geuseuru lé pemerintah, tapatéh lé geutanyoe. Karena pemerintah geuyue demi kebaikan. Jaga kebersihan lahiriah. Beugleh meuseujid, beugleh kulah, beugleh bajée teuh, beugleh silop. Peue nyang na beugleh mandum, beugleh ukée, bék itam. Hana payah boh aspal pih bak ukée. Takoh muka panyang. Ôk teuh beugleh, peci-peci beugleh, beukeunong uroe treb-treb sigoe ka hana sabe. Beugleh. Honda taék beugleh. Peue nyang na beugleh. Itu diserukan. Dan juga geuserukan banyak-banyaklah taubat pada Allah. Karena bala nyoe adalah geubri lé Allah, kon geubri lé ureueng. Al-Quran surah At-Taubah ayat 51 neukheun lé Allah, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Neukheun lé Allah bak Muhammad, "Hai Muhammad, qul, takheun lé gata, lan yusibana, tidak akan pernah menimpa kami, tidak pernah celaka kami, tidak pernah ini kami, tidak pernah itu kami." Han keunong teuh geutanyoe. "Illa ma kataballahu lana." Kecuali memang dalam catatan Allah, dalam ketentuan Allah, dalam takdir Allah, memang geuneuk peukeunong geutanyoe. Corona. Na nyang keunong, na nyang hana. Man alhamdulillah geutanyoe di Aceh. Takira laju geucukéh beu ôk lé Allah. Mangka geupeugét atoran lagée nyoe lé peumeurintah, mangat bék keunong mandum, maka geutapatéh, tajaga. Treb-treb treuk ka aman, ka steril, ikheun lé ureuëng kheun, nyoe hana lé kumeun. Pakon hana lé? Iu ureuëng teuga that ibadah, kumeun nyan pih kon beu-oi, jak joh rot, ka aman lom, tapatéh lah. Nah, nyan usaha geutanyoe manusia, kasbon. Sedangkan ketentuan keunong atau hana keunong, illa ma kataballahu lana, memang ka geupeukeunong lé Allah. Jadi brat that tagulong pih meunyoe memang geuneuk peukeunong, peukeunong, tapi secara hukum adat Tanyoe dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mencegah mudarat itu perlu sekali daripada mengharapkan maslahat. Untuk geutanyoe inoe di Aceh, masjid insya Allah sesuai dengan seruan MPU, gohlom trok bak ayat tôp. Maka tajak aju gohlom trok bak ayat tôp. Meunyoe ka situasi sangat mudarat, singoh ka na aba-aba. Masjid hanjeuet jak jamaah karena ka brat that wabah, ka tadeungoe lom. Tapi bék sampai geutanyoe mencari alasan. Ulôn ureuëng yoh gohlom na corona, ka corona, kan jameun kon ka hana corona. Ureuëng lawét nyoe hana geujak u masjid, ka jeuet lah, jeuet. Dar'ul mafasid. Pakon ku lawét nyoe hana that deuh lé bak jamaah? Lôn peujiôh mudarat. Karena ikheun lé até lôn meunyoe lôn jak lam kawan, tantang meuvirus ka meunan, silakan. Teuma nyang hék teuh yoh gohlom na deungoe corona, gobnyan ka jameun kon ka corona, padum thon ka corona. Maka oleh karena itu, Allah mencoba kepada hambanya, itu Allah yang Maha Tahu dan tentu ada hikmah. "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Dan kepada Allah lah orang-orang beriman itu bertawakal. Jadi lam agama geutanyoe na kaidah tawakal. Peue makna tawakal dalam ilmu tasawuf? Yaitu menyerahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah oleh hamba menjalankan perintah secara sunnatullah. Lheueh tajaga kebersihan, maka pujuk bak Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala, seruan-seruan kamoe deungoe, arahan-arahan dokto kamoe deungoe, watée taneuk pajoh bu yue rhah jaroe, watée tawoe yue rhah jaroe, kamoe deungoe mandum. Watée tawoe yue geureutok bajée, yue bajée lam uroe, atawa yue rhah, kamoe deungoe mandum. Teuma leubeh bak nyan, ya Allah, kamoe manusia hamba hana mampu melakukan, ka keu la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hana daya, hana upaya, keucuali nyang neubi daya dan neubi upaya lé Droeneuh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ka na mandua. Jadi, kon lé geutanyoe Qadariyah dan kon lé geutanyoe Jabariyah, wasit Ahlus Sunnati wal Jamaah. Hamba Allah, jamaah sembahyang Jumat yang berbahagia. Terakhir, oleh geutanyoe juga harus tadampingi ilmu-ilmu agama dengan sejarah-sejarah. Dalam sejarah-sejarah na geusebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang wabah-wabah penyakit. Kon hana na. Di antara lain, manakala Aisyah, istri Rasulullah, bertanya kepada suaminya Rasulullah, Sa'alat Aisyatu, dan Aisyah bertanya kepada Rasulullah, anit ta'un, tentang penyakit ta'un, yang oleh geutanyoe mungkin taterjemahkan ta'un. Na nyang tamah lom makna ta'un ija brok. Hai ija bang geubloe, ija brok ikheun, ta'un ija brok. Bagaimana neujaweueb lé Rasulullah? Fa akhbaraha, dan Rasulullah geupeugah bahwa ta'un nyan Yab'atsuhullahu ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan penyakit itu azaban, sebagai azab liman yasha. Geuneuk bi azab kepada ureuëng-ureuëng yang Allah kehendaki. Dalam syarah hadis, Geuseubut keu ureuëng kafé nyang ingkar keupada Allah, atawa keu ureuëng kon kafé meuhi kafé, keu ureuëng nyang hana patéh na Allah, atawa keu ureuëng patéh na Allah tapi lagée meuhi hana ipatéh. Itu azab Allah berikan. Liman yasha. Kemudian, wa rahmatan lil mukminin, dan juga penyakit taun nyang bacut saho ngon corona juga menjadi rahmat bagi ureuëng beriman. Pakon rahmat? Karena ujong hadis Yaitu manakala orang beriman itu menghadapi wabah atau penyakit atau taun atau corona dengan keadaan sabiran wa muhtasiban. Dia sabar dan dia ikhlas bahwa dia yakin nyoe musibah dari Allah. Walaupun di geutanyoe inoe takait-kaitkan. Takait-kaitkan ngon masalah nyoe, masalah jih hidup. Tapi meunyoe hana takaitkan deungon nyoe keuheundak Allah, nyan ka reuloh teuh. Keuheundak Allah sabab na lam hadis dan na lam ayat. Maka caranya adalah geutanyoe sabar, geutanyoe ihtisab, tanyoe taikhlaskan, geucuba lé Allah, keuadaan lagée nyoe pih tasaba laju ilée siat, hana treb. Peue pane ék na ureuëng jak duek rumoh sabe-sabe. Meunyoe sabe-sabe bék an geutanyoe ureuëng yue ék geuduek. Nyang keujeuet nyoe teungoh ék tasaba laju ilée ramé-ramé siat. Karena lagée nyoe keadaan, insya Allah, Allah menjadikan ini sebagai rahmat di balik daripada musibah. Maka nalah istilah dalam hadis, tidak boleh suatu kaum yang terjangkit musibah pindah kepada tempat yang lain, demikian juga orang lain tidak boleh masuk ke tempat kita. Maka geupeugötlah posko di gampông dum. Peugöt posko, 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 tujuan jih untuk nyan. Na ureuëng tanyong, nyoe na lam hadis? Na, nyoe na tabaca. Jadi oleh karena demikian, mudah-mudahan geutanyoe sebagai ureuëng mukmin, ureuëng yang sangat bijak dan dewasa dalam bersikap, termasuk bersikap bagaimana ketika menghadapi musibah, tetap membersihkan lahir dan batin, bertaubat pada Allah Subhanahu wa Taala, yang ujung-ujungnya, "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun," geutanyoe bertawakal kepada Allah. Amin ya rabbal alamin.